Mapang tajung asoshi Tsüngrem tenüng asanger. Talisa asen sannükeri iba maongka agütsüba asoshi pa dang kanga dang pelaba lemsateper. Parakaleo sentong nung ajemdaker, agidang otsüla obula nungertem, ano nung aliba ita netem repranga, parnoki metsü koda yok, ibaji tanü asenoki metettsü kanga dang tongtibang ta angateta, olen kar lemsatepner. Kechiaser par mapang, zülu panglu maka, temetetba kanga dang temulang, ajisaka ita repranga parnoki metsü arem, aser iba nungi adokba süngjang aonsütsü tem agizüka, parnok kanga dang taküm junga nendaka liaro. Küm ka nung temulang mungbu ana lir, tsüngküm aser meyi, winter aser summer. Tsüngküm mungbu mapang nung, tongtibang asen lima anguba aonsütsü aser süngjang itemi lir, serso, chubi, beans, alu, lao, bingana, chiro, naring, ano aika dang lir. Meyi nung anguba aonsütsü aser süngjangtem itemi lir, tsük, mendi, züngi, mersü, mapo, luli, pulung, ano aika dang lir. Mungbu koba nung süngjang lijang aonsütsü angur asenoki odang meteta lir. Saka koba mapang aser kodang metsü chiaremer aji metettsü kanga dang tongtibang. Tsüngküm mapang nung süngjang aser aonsütsü parnoki ajitsü asoshi metsü arembaji September ita aser October ita nung parnoki metsü rema liasü. Meyi mapang nung ajitsü asoshi parnoki metsü arembaji January ita 8 nungi April 8 tashi nung parnoki metsü rembanga tembang. Parnoka asenoki tanü calendar nung amshiba ama, ano nung aliba itatem lungdangbaji küm ka nung ita 12 parnoki azüng. Aser ita ka nung anogo jia anogo 30 ta parnoki azüng. Aser parnoki metsü rema purokbaji mungbu ana nung arem, ita lanu nung ken arem, aser ita tashi nung ken arem. Ita lanu ta kodang südir ita tasen new moon adokba iba to repranga atar, parnoki 3 nü puba nungi 7 nü puba tashi nung parnoki metsü arem. Ano tanabuba mungbu mapangji ita tashi nung ken arem. Ita tashi ta kodang asür, ita pulunga sangwaba to, full moon, iba anogoji kanga dang tajung ta parnoki züngshi. Aser tasangnepji, anü meyiba anogo, aser iba anogo nungi 7 nü tashi nung parnoki metsü rembanga tembang. Ita lanu nung metsü remer adokba aonsütsü aser süngjangji kanga dang lungsua yira yira adok, saka iba nung tangzükba süngjangji ishika dang liasü. Aser tartsü mela mela dang ayi. Anungji parnoki ita lanu nung metsüji ajema dang arem. Aser ita lanu nung remer adokba aonsütsüji yakta dang agizüka ajitsüba, yakta dang mesükzüka ajitsüba aonsütsü aser süngjang dang parnoki amshi. Saka parnoki timtiba metsü arembaji ita tashi nung arem. Aser full moon nungi tenzüker tanenep anü meyiba anogo nungi anogo 7 nü tashi nung parnoki metsü rembanga tembangtsü merang. Kechiaser ita tashi nung metsü remer adokba aonsütsü aser süngjangji Süngjang aika tangzük, aser yangji tartsü amai, aser ibaji mapang talangka asoshi rizünga yutet. Talisa ita tashi nung remer adokba süngjangtemji, taruba mongbu asoshia parnoki metsü rizünga ayu. Ano item süngjang aonsütetemji, ajitsü asoshi tornem aser tebang dang kanga tajung liasü. Anungji parnoki ita tashi nung metsü aremtsübaji kanga tongtibangsa, parnoki ita tashiji amshia liasü. Ano parnoki kodang süng takitsü asoshi süngdongtem lepoker, idangji parnoki ita tashi nung dang lepok. Kechiaser ita tashi nung lepokba süngdongtem nung tartsü mai. Anogo tenesü yir, tibuba nungibo parnoki iba dangji ita yima ta aja. Anungji ita yima nungjibo parnoki süngdong takitsü asoshi melenok, aser ita lanu nunga parnoki süngdong takitsü asoshi melenok. Kechiaser iba mapang lenokbaji tartsü meladang ayi, aser süngdongtem süngtemji kobi meli takidak maka aküm. Asenok kodang küm tasen nung January ta tezüng ayoka iter, January ta nung full moon kodang angur, tasüngnep anemiba anogoji kodang reprangdangdir, titi yaktajiba süngdong kar lir, iba nung teben aser temechi pungzüka angutsü. Ano azüben dong nunga yamaji temechi aser teben pungteta angutsü. Ano aji ser March, April tsüngda nung full moon kodang adoker, iba anogoji Hindu nungertemi lia amunger, aser tasüngnep anemiba anogoji kodang reprangdangdir, alima nung aliba tenü sempongtsüsang, süngdong lidong timba ka nung temechi aser teben pungteta angutsü. Anungji item kulitemji ajanga, ita pulongba, ita tesangwa pulongba, full moon aser tasüngnep anemiba nungi anogo tenünü tashi nungji metsü aremtsü asoshi kanga dang tongtibang ta item yimya kulitem ajanga asenoki meteter. Anungji alu yimer sang, süngdong lidong atemertem sang, tsünü sempongtsü anebalurtem sang, naro anebalurtem sang, asenoki ano nung aliba ita tashiji repranga kodang metsü chiremdir, asenoki item metsü aremba nungi aika bendentsü, arutsü, aser asenok taküm kanga dang junga nendaka liaotsü. Anungji, agi otsüla obula nung ngurtem dang nungi angazüka, ano nung aliba itaji repranga kodang asenoki item metsüji amshidir, asenok taküm liaotsü asoshi kanga dang tajung asütsü ta, iba olen ajanga asenok ajak ayongzüker, Tsüngremi tangashir ajak moajang.